dam cio hna maw? 2026 March ni 18 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Maung Thabor ka si. NUG cozah le Chinram cozah cu minung hawi chung zawnruahnak he bawmhnak kong ah rian an ṭuanṭi cang lai. National Unity Government NUG cozah le Chinland Council Chinram cozah kar ah minung hawi chung zawnruahnak he bawmhnak kong ah an i pehtlaihnak a ṭhat chin lengmang i pehzulh in hmailei ah rian an ṭuanṭi chin lengmang khawh nakhnga hnatlaknak an ngeih kong theih a si. A bik in minung hawi chung zawnruahnak he bawmhnak kong ah hin hmunkhat ah rianṭuanṭi ding le kan i pehtlaihnak a ṭhat chin lengmang khawhnak ding caah a si. Hi hnu pinlei zong ah atu nakin kan i pehtlaihnak a ṭhat i minung hawi chung zawnruahnak he bawmhnak kong ah rianṭuanṭi ding in timhlamhnak kan ngei. Biapi in kan kalpi dingmi cu ralhrialmi tualchungmi hna kan si khawh chung in bawmhnak pek ding hi a si, tiah Chinram cozah in Social Development Minister Pu Za Thawng nih a chim. NUG cozah Ministry of Social Welfare, Relief and Resettlement ah minister a ṭuan cuahmahmi Dr. Wun Mi Ee tel in ṭuanvo ngeitu hna le Chinram cozah Chief Minister Salai Myo Htei, Social Development Minister Pu Za Thawng cu March ni 33 ah khan online in tonbiaruahnak an ngei kho hna tiah theih a si. Cu pinah Chinram cozah Ministry of Social Development nih a kalpi dingmi innlo chuahtak in ralhrialmi tualchungmi hna minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak pek ding ca zong ah NUG cozah nih sing 250 kan pek chung. Hi bawmhnak pawl zong hi ralhrial tualchungmi hna caah pengtlang cozah hna he kan i bawm lai i biatak tein kan kalpi ko lai tiah Social Development Minister Pu Za Thawng nih cun a chim. SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak. Kum nga leng chungah Chinmi singkhat leng cu Myanmar ram chung hmunkip ah ralhrial in an i dor i minung 60,000 leng hi ramdang ah an zaam hna tiah Institute of Chin Affairs ICA nih January ni 31 ni i an rak thanhmi in theih a si. Khua ah fak ngai in rial a tla i saṭil cheukhat an thi. Umnak inn cheukhat zong a hrawk. Chinram Thantlang peng Hmunlapi khua ah fak ngai in ruahpi a sur i rial a tlak caah umnak inn cheukhat an rawk i inn zuat saṭil cheukhat zong an thih kong tualchungmi cheukhat nih March ni 17 ah an chim. March ni 16 zanlei suimilam 6 hrawng in zanlei suimilam 6:40 tiang hrawng fak ngai in ruahpi a sur i rial a tla tiah theih a si. Tualchung mi pakhat nih cun tutan i rial a tlami hi a tam lawng si loin an ngan ngai ruangah umnak inn tam ngai a rawk. An caanphio pawl a pem ngai. Cu pinah tualchung mi nih an zuatmi ar pahra hrawng zong an thi tiin kan theih. Phone line le internet line a ṭhat lo ruangah inn zeizat a rawk timi le vok ar a thimi cazin kong tu cu dikthlir in kan hngal kho rih lo tiah Lungmali Post ah a chim. Rial a tlami hi Hmunlapi khua lawng ah a si i Hriangkhan khua tal in a pawngkam khua ahcun rial a tla lo tiah Hriangkhan khuami pakhat nih Lungmali Post ah a chim ve. Chinram Chief Minister hruainak in Hakha peng le Zotung hmunram ngunkhuai laknak gate pawl zohfelnak an tuah. Chinram cozah Chief Minister Salai Myo Htei nih a hruaimi phu hna cu Chinram khualipi Hakha peng le Zotung hmunram chung i a ummi ngunkhuai laknak gate pawl a umnak hmun ah an tlawng i zohfelnak an tuah kong Chinram cozah nih March ni 16 zan ah an thanh. Chinram cozah Chief Minister Salai Myo Htei nih a hruaimi phu hna cu March ni 10 in ni 12 tiang Hakha peng le Zotung hmunram chung i a ummi ngunkhuai laknak gate pawl a umnak hmun ah an tlawng i zohfelnak an tuah hna. Chinram caah a herhmi ngunkhuai laknak rian pawl hi ṭha tein a kal khawh nakhnga le ngunkhuai an lak ning kong ah zohfelnak an tuah hi a si, tiah Chinram cozah nih an thanhmi ah an langhter. A ṭam hnihnak Chinram cozah thimnak cu tukum 2026 January 29 in ni 31 tiang an tuah i a ṭam khatnak ah Chief Minister a rak ṭuanmi Pupa Thang Ai U ah Palawa peng tualchung mi Salai Myo Ṭhai an thim tiah kan theih. CNO CNDF caah FPCI le Lairal phu nih mawṭaw pahnih an cawkpiak hna. Chinram Falam peng chungah hrambunhmi Chin Brotherhood chungtel CNO CNDF caah ramleng i a ummi hna Falam Baptist Church of Indiana FBCI le Lairal phu nih mawṭaw pahnih an cawkpiak hna kong Chin National Organization CNO nih March ni 17 ah an thanh. CNO CNDF caah ramleng i a ummi FBCI nih mawṭaw pakhat le ramleng i a ummi Lairal tefa pawl nih mawṭaw pakhat tiin mawṭaw pahnih an kan cawkpiak. Kan har tuk lio caan ah mawṭaw a kan cawkpiaktu FBCI le Lairal tefa pawl nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran tiah Chin Brotherhood chungtel CNO CNDF nih an lunglawmhnak an langhter. USA ah Chinmi ngakchianu pakhat tidil pakhat ah a ruak in an hmuh. American Kentucky ramkulh Forest khuapi ah Autism damlonak a ngeimi kum kua ngakchianu te Chinnu pakhat cu a umnak inn in a tlau i a thaizing ah tidil pakhat ah a ruak in an hmuh kong tualchung palik nih an thanhmi in theih a si. A ruak in an hmuhmi Jenny Dim kum kua ngakchianu te hi Chinram Thantlang peng Sialam khuami Pu Sang Uk Lian fanu a si i a chuahpi unau pathum lakah a lai a si. A luancia March ni 33 zanlei suimilam 5 hrawng ah khan Jenny Dim hi an umnak inn in a chuak i a tlau caah Kentucky ramkulh palik nih zuaral in ralrin peknak an thanh i palik le mi bawmchantu phu hna nih chunnitlak tein an kawl. Cu hnu ah a thaizing chun suimilam 12 hrawng ah khan an umnak inn he falung pakhat hrawng aa hlatnak hmun i a ummi tidil ah an kawl ṭhan i zan suimilam pasarih le cheu hrawng ah khan ti chungah a ruak in an hmuh tiah tualchung palik nih an langhter. Nunnak liammi Jenny Dim ruak cu March ni 21 ah khin Khrihfa phunglam ning tein an vui te lai tiah chungkhar he naihniam in a ummi hna sin in theih a si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia March ni 9 zongah khan American Florida ramkulh Port St. Lucie ah Austin damlonak a ngeimi Chin pa TG Zamkim Tuang kum nga ngakchia fate zong a tlau i Southwest Juliet le Southwest Hampshire le lamtonnak pawng i a ummi ti chungah hmuh. Cu hnu ah sizung ah an kalpi ko nain zan suimilam 11 hrawng ah a nunnak a liam tiah theih si. Cu pinah a luancia zarh chung zongah khan American ram Greensboro ah kum hnih ngakchia pakhat ti ah a paam i a ruak in an char. Atu hrawng hi Austin damlonak a ngeimi ngakchia ti ah an paam lengmang tiah American um Chinmi hna sinin theih si. Autism damlonak a ngeimi ngakchia hna hi ti a uknak hmun ah kal a duh ngaimi an si i felfai tein zohkhenh an herh tiah thiamsang hna nih an chim. Dothlennak caan a fah bik lio ahhin khat le khat theihthiamnak he ṭangṭi ding in NUG Prime Minister nih forhfialnak an tuah. Myanmar ram ah hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap hram in bawmh ding ah dothlennak kalpimi a fah bik lio caan le a biapit tuk lio caan ahhin tualchung hriamtlai phu khat le khat i theihthiamnak he ṭangṭi ding in NUG cozah Prime Minister Mahmud Khaitan nih forhfialnak bia a chim. March ni 16 ah tuahmi a voikuanak Pyidaungsu Hluttaw Union Parliament tonpumhnak ah NUG cozah Prime Minister Mahn Win Khaing Than nih atu bantuk in a chim hi a si. Raldohnak i a biapi bikmi caan ah kan phan cang. Hi lio caan ah hin tualchung hriamtlai pawl hna khat le khat i theihthiamnak he kan ṭanṭi a herh tuk lio caan a si cang. Cu pinah SPC ralkap nih ṭangṭi kar ah i ṭhencheunak chuahter khawh aa zuam cuahmah lio zong a si i kan i ralrin ngai a herh fawn. SPC ralkap nih hramhram in teinak an lak le cangka in phungning loin an tlaihmi hna President Win Myint, Myanmar ram luatnak petu Daw Aung San Suu Kyi le tangmi sualnak ngei lo ramkhel thongtla vialte zong a rannak in an luat khawh nakhnga biatak tein kan i zuam hna a herh. Dothlennak hi Myanmar ram tuanbia vialte lakah tinsinak ngan bik le zuamnak fak bikmi a si bantukin SSPC ralkap ca zongah sunghnak ngan bikmi a si ve. Cucaah dothlennak hi SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo donghter ding le federal democracy ramkomh sernak ding caah mizapi nih a hnu bik ral kan do a si i a man a fak bikmi a si tiah NUG cozah Prime Minister Maung Khaing Than nih a chim. SSPC ralkap nih chawletnak kong tel in a lamkip in mizapi cungah ralhrang bantuk in an cawlcangh cuahmah lio ahhin dothlennak caah tiin mah le si khawhnak lam cio in a kan dirpitu mizapi zong hi kan philh hrimhrim hna lo ding zong a biapi tukmi a si. Cucaah uknak ṭhalo chung hin a rannak in mizapi an luat khawhnak ding caah ṭuanvo ngeitu hna kan dihlak nih fak deuh in khua kan ruah i kan cawlcangh a herh tiah NUG cozah Minister Mahn Win Khaing Than nih ralrin peknak zong a chim chih. Shan ramkulh chaklei um KIA gate sakhan pawl MNDAA nih an ṭhialter hna timi thawng cu a dik lomi a si. Shan ramkulh chaklei Lashio Muse pehtlaihnak lampi chung i a ummi Kachin ralkap KIA gate sakhan pawl cu Kokang ralkap MNDAA nih an ṭhialter dih hna timi thawngpang cu a dik lomi thawng a si i Central KIO nih zeibantuk thawngpang hmanh an hngalh lo kong KIO KIA in chimnak nawlngeitu Colonel Nobu nih a chim. March ni 17 ah social media cheukhat nih Shan ramkulh chaklei lampi cung i a ummi KIA gate sakhan pawl cu chuahtak dih ding in MNDAA nih theihternak an tuah hna tiin an langhtermi kong he pehtlai in a dikmi thawngpang a si le si lo Khatit Media nih KIO KIA in chimnak nawlngeitu Colonel Nobu an pehtlaihnak ah atu bantuk in fianternak a tuah hi a si. Hi kong he pehtlai in Central KIO sin ah zei bantuk theihternak hmanh a um lo. Ralhrial i a ummi kan ralkap hna sin ah theihternak an tuah hna le tuah hna lo tu cu dikthlir in ka hngal ve rih lo. Cu hlan bantuk tein kan sakhan a um ko tiah KIO KIA in chimnak nawlngeitu Colonel Nobu nih cun a chim. March ni 16 chun thawk in MNDAA nih lampi thluan i a ummi KIA gate sakhan vialte ṭhial dih ding in nawl an pek hna tiin thawngpang a lemmi kong ah hin Kokang ralkap MNDAA zong nih fianternak an tuahmi zeihmanh a um rih lo. March ni 14 zing thawk in chaklei unau ṭangṭi phu TNLA le MNDAA anmah le mah kar ah kahdohnak a fak i March ni 16 ah khan Kukhai khuapi le a pawngkam cu MNDAA nih a ningpi in an lak dih pinah TNLA chungtel 100 leng zong an tlaih hna kong le March ni 17 ah hin Laukkai khuapi ah MNDAA le TNLA hruaitu pawl Natalim peng ah SSPC ralkap nih tualchung mi pathum an thah hna i umnak inn tam ngai an khangh. Bago ramṭhen Natalim peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl le tualchung PDF kar ah kahdoh a fak i SSPC ralkap nih tualchung mi pathum an thah hna kong le umnak inn tam ngai an khangh kong Natalim peng thawnglaknak hrampi nih March ni 17 ah an chim. March ni 16 zinglei suimilam 5 hrawng in Natalim peng Damange khua ah umhmun a khuar i rallam sial ah a chuakmi SSPC ralkap thazaang 100 hrawng nih Phalanping khua an luhhnawh caah tualchung PDF hna he kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ahcun SSPC ralkap a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai ruangah SSPC ralkap pawl nih sualnak ngei lo tualchungmi pathum an kah hna i nunnak a liam. Tha a tongmi tualchungmi pathum cu U Hthe Aung kum 48, U Chit Htun kum 65 le Daw Khin Yi kum 65 an si. Cu hnu ah SSPC ralkap pawl nih cun umnak inn tam ngai zong an hrawh i an khangh hna pinah Phalanping khuami Daw Ke Ti kum 40 le U Phong Kong i a chungkhar minung pali tiin an dihlak fonh minung panga ralphaw ah an tlaih tiah Natalim peng thawnglaknak hrampi nih cun an chim. Rallam sialmi SSPC ralkap pawl ruangah cun Phalanping khua le TNLA le MNDAA kar kahdohnak ngol ding in kaphnih hruaitu hna tonnak an ngei. TNLA chungtel 100 leng MNDAA nih an tlaih hna. Chaklei hriamtlai unau thum chungah Taung ralkap TNLA le Kokang ralkap MNDAA kar i a cang cuahmahmi kahdohnak ngol ding in kaphnih ṭuanvo ngeitu hna cu Shan ramkulh Laukkai khuapi ah tonbiaruahnak an ngeih liopi a si kong PSLF TNLA in chimnak nawlngeitu Luai Ye U nih a chim. March ni 16 zanlei suimilam 6 hrawng in kaphnih kar kahdohnak a dai cang i March ni 17 ah kaphnih in ṭuanvo ngeitu hna cu ceihmainak ngei ding in Lokai khuapi an phan cang. Kaphnih kar kahdohnak a daih cang caah ceihmainak zong hi a tlamtling ko lai tiin kan zumh. MNDAA nih a thli thup in an kan kahdoh ruangah hin Kukhan khuapi tal in Namphaka, Mengza-5 hmun le Nangkhan Namphaka kar i a ummi TNLA sakhan pawl cu kan sungh hna pinah TNLA ralkap 100 leng tlaih an tong. TNLA nih kan sunghmi sakhan pawl kan hngah ṭhan ding le kan hngah ṭhan lo ding kong tu cu ceihmainak ngei dih hnu ah a fiang te lai tiah PSLF TNLA in chimnak nawlngeitu Luai Ye U nih cun a chim. March ni 14 zing thawk in Kokhain khuapi le Muse khuapi Mengza-5 hmun tel in Shan ramkulh chung i hmunhma panga ah TNLA le MNDAA kar ah kahdohnak a fak i mah le mah kar kahdohnak ngol i ceihmainak he a phichuak kawl ding ah National Unity Consolidated Gangaw peng ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i ralhrang tualchung mi pahnih an an liam. Magway ramṭhen Gangaw peng chaklei ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak i chungkhar khat khuasa ralhrang tualchung mi pahnih an nunnak a liam kong Gangaw peng ah hramhmunmi thawngzamhnak nih March ni 17 ah an thanh. March ni 16 chun suimilam 1:20 in 1:40 tiang SSPC ralkap nih Gangaw peng Co ram chungah mawṭaw bang in bomb an thlak i kum 50 upa hringtu pakhat le a fanu kum 13 ngakchia pakhat tiin sualnak ngei lo ralhrial tualchung mi pahnih an an liam. Cun chungkhar ah pa bik nih hliamhma an tuar i an fanu kum 20 mi pakhat zong a ke ah hliamhma an tuar. Hliamhma a tuarmi an fanu cu a hliamhma a fah ngai caah a ke tan piak a hau kho men tiah Gangaw peng ah hramhmunmi thawngzamhnak nih cun an chim. SSPC ralkap nih hramhram in an lak. 2021 kum in 2026 kum March ni 10 tiang ah khan SSPC ralkap cunglei kahdohnak ruangah sualnak ngei lo tualchung mi 575 an nunnak an liam tiah National Unity Government NUG nih an chimmi in theih a si. Ledo peng ah SSPC ralkap nih hriamngan an kah i tualchung mi pali nunnak a liam. Karen National Union KNU nih an humhakmi Kawtule hmunram Kale Luithu pengkomh Ledo peng chungah SSPC ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah ngakchia pahnih tel in tualchungmi pali an nunnak a liam i minung pakhat nih hliamhma an tuar kong Central KNU nih March ni 17 ah an thanh. March ni 33 zan ah Khamaya 307 Battalion in SSPC ralkap pawl nih Ledo peng Tephyu khua ah duhpaoh in hriamngan lungthum an kah i kum hra ngakchia pahnih tel in tualchungmi pali an nunnak a liam. Cun thlathum bawhte pakhat nih hliamhma a tuar i innlo cheukhat zong a rawk tiah KNU nih an langhter. A luancia March ni 16 zong ah khan Kawtule hmunram Methawe pengkomh, Kasedo peng, Gokinsei khua ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in pawng 250 bom lungkhat an thlak i umnak inn pahnih a rawk. March ni 14 zong ah Kasedo peng Gonghinsei khua ah SSPC ralkap nih cunglei in bom an thlak ruangah tualchungmi pakhat a nunnak a liam i phungki sianginn pakhat a rawk tiah Karen National Union KNU nih an thanhmi ah an langhter chih. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.